Bon. Aty tsy olo mifehy fa magnaja olo mifehy fo ndraika za tsy mifehy. Fôtony za zao mba langalangala vatagna. Bonjour zandriko tiako mbôtiko. Za zao mba langalangala vatagna. Za zay tsy mifehy. Ha? Za ndraiky zay na tsy mifehy. Ça c'est sûr que za tsy maintsy magnana didinaka. Igninaka ndraiky zagnahary fa tsy zegny fivoriagna eto. Fivoriagna eto zegny mangataka partage aminareo, ataovanareo amin'ny groupe. Fa ataoko io zay za mipartage ataoko amin'ny groupe. Fa sy tia nadinako. Asa recommenceko lavy ty tsy haiko. Asa ampody recommenceko donc. Tato fa magnamboatra invitation. Fa magnamboatra invitation à tous les Malagasy. Mes sœurs, ma famille, ma reconnaissance, gas diable tiagnavavo. Zegny gas tiako, tia za, tsisy ninonino izy aminaka, il sera bienvenu amin'ny raha tiako partagegny. Ty raha tiako partagegny e, fa hainareo za. Za en fait, pour vous dire, ça tia mi partagera. Ça c'est moi. Bon, un concours saleg boka za io za dolo miss vous de concours saleg le raha. Concours saleg ça fait que marmar zan katika ao tu vois tero magnano réseaux sociaux tsao mamandro mahe ça fait que andeha tsakaraka candidature za io. Zay premier alefako magnano vankasa Maurice. Zay premier alefako vankasa Maurice. Mangataka amin'ny Zagnahary mba anotra agnaragna zegny maromaro. Za fa nazo gasy efatra rô zegny. Za mangala Shimahory koa angatagna amin'ny Zagnahary raha jiaby zegny. Ho vitatsika tsara. À très bientôt. Eto datinazy ho regninareo d'ici 2 jours. Datinazy. Parce que anareo mila mahay atsika ty à la réunion ty. Atsika ty communauté. La réunion zegny réunion. Mélange olo jiaby. Atanao gasy. Atanao olo maro. Ça fait que raha tiako atao zegny eto concours salegy. Zay olo premier yo Maurice. Maurice. Ampodiko ndraiky. Zay olo premier yo Maurice. Dika zay mivognosa. Za tsy mifidy maventiventy vody. Pisapisa body. Izy koa hainao amin'ny charme raha io, anao mety mahazo cadeau. Idirako amizay culturel tsika gasy io. Idirako amizay satria moi je suis déjà dedans et je vais être appliqué dedans. Agnatin'ny concours saleg io ahitavanao créole. Fa parero ato. Fa parero créole réunionnaise aby io ato. Mahay mitsinjaka extrainy ambiance royale fo mbo hitatsika la suite eto. Ke dikan'izay zay comme atsika réunion. La réunion. À la réunion, on a beaucoup de métissage. Presque all job. Ça fait que quand on parle de saleg, on partage culture atika, partage atika amindro, fampartage satria atika tegna tompony, fa ireo koa azo lazaigna tompony, photo métis. Zay programme tika. Ok? Zay tsy fidy taogno za. Kofa misy olo mahay salegy agny, tia salegy agny, contactez numéro 06 93 41 24 31. Tsy za magnano juriste yo, tsy za magnano jury yo. Surprise juritsika yo. Resaka kaoitry zegny miala tsigny zaho e. Tampibo nataoko mikasiky
raha tsy aiky nataoko teto igny de pariny le raha fa c'était annulé, c'est par rapport ny raha nisy nandalo. Zo amizay zegny agnaboaka pibonaka zaho, agnaboaka raha andeha ataoko zaho, ke mba tiako zegny koa nareo zegny za magnatona anareo atsika fampagnatogno concours salegy le raha zay premier. Donc tsara nisy raha karaha zay talarigny ôty. Atsika eo mandeha fondemera amikawitra atsika, mandany koa atsika vola am-pôsitsika, mandany atsika hoandragnary fifankatiavagna raha jiaby. Mais tsara nisy na nivangabie na nandeha Maurice na nandeha Comore na nandeha Madagascar na nandeha Mayotte, managna choix. Sans dépend ny proposition ny affiche miboaka, sans dépend fôtony atsika io gasy fier à être malagasy, ke raha atsika io andesitsika amin'ny hatsaragna. Ka manomboko za regninareo volagna amity live ty, angatako za mahazo 2,000 fa 2,000 même tsindrika salegy, même tsindrika salegy rô na somary agnabognabo vanegnandreo mba tiako zegny za mahazo dans le code 6 provinces de Madagascar. Zegny source nagnanaovako ty vidéo ty, boka regninareo aizanareo micontact za ary izy ty ataoko amin'ny TikTok agny mbala ataoko koa vidéo azanareo baka nareo manko manao tragnaragna malakilaky fa mbala voanomboko raha ty zegny zo. Inshallah ravavy ko ampiara vavinao koa misy tsy aiky magnangy igny volagna amindreo allons mais à beau séjour fo concours io tsy asandeny à beau séjour amour gasy amizay boka za natako amy Zagnahary milamigny tsara raha jiaby atao tantosa tsara. Atsika amizay miaraka amy DJ 9 misy tel DJ miaraka amitsika fa je attends la réponse de 2 personnes. Atsika amizay miaraka amy photographe affiche-tsika tsy ela miboaka ho za zegny, tsy ela miboaka à très vite fa ianareo sobaya magnano raha za tsy magnano raha agressif fa za ndraiky magnano raha action. Vava mivolagna action. Ça fait que les premiers yo ifegna bienazy tsisy miampignafaka mare dimignafaka mare le temps malalaka anazy. Za malalaka tel mois, tel année, tel jour, même tout de suite, vous, lasa atsika. Ke za zegny mangataka anao député Lavalava. Fa nandifasako message anao fa tsy haiko nahitanao, je sais pas. Député Lavalava, tsy haiko ohatriny mangalanao, ko hitanao ty Lily Gervais. Ndraiky ambassadendreo Maurice. Ireo tankaragna zegny, tsy haiko agnaragna ny araiky igny. Anareo financière bro, magnanja anareo ny Madame Soubaya. Vognony agnabiagna fiara-miasa aminareo resaka pibony saleginaka ty, mila ataotsika dose mafanafana azy ty. Ampianareo na bavinareo reninareo, le managna reny, le managna zokizoky. Savy ke za mafa hain'olo fa hainareo, tsy vahina anareo amizay fa anareo koa hain'olo koa. Savy ke lasa atsika io mangataka fagnampiagna aminareo zegny ambaranareo za. Izy ambassadeur fa nandifasako demande ami mais fa misy maro andra zay. Andra fo ndraiky mbala tsy semaine raha tsy diso za mbala tsy voavaliny ke tsao fo anao sora Iala Metis misy contactinazy ampiazokonao volagna aminazy. Ko Lily Hervé koa misy koa ampiara fozagna antegna allo amizay ampia amizay fa mba mangataka fagnampiagna la mahay mitsindrika salegy rô tsy miety fa tiako tsy miety magnagny rô tsy miety aby mahay mamelipelika concours salegy za mangataka amy Zagnahary atsika jiaby havy manoratra agnaragna na firy olo il faut savoir que zay gagny karaha zegny atsika amizegny miinvité spectateur any la télévision zay azotsika fôtony atsika pamaly rô à côté ny relation misy amitsika zegny fa atsika tsara nampiseho vata karaha zegny ndraiky ataotsika fa cette fois-ci zegny vu que c'est la première édition concours salegy se trouve à le bienvenu restaurant le bienvenu les Tongasoa
Donc, soyez au courant, soyez à l'air, soyez présents aussi. Surtout, inscrivez-vous assez très rapide. Embarconnaroab, ayatoratoire, nga mettre en inscription. Tiens, qu'un vidéo active. Dans 2 jours, mangat kam zangar, za maazu. Réponse à très rapide. Tanning en inscription. Alors, fait plaisir à nous. On fait plaisir à nous. Je vais demander pas mal d'endroits. On a une inscription. Mangatka reska fitiavanga. Reska concours salegi. Atikam zenge di la famille DJ Fum Kuranga. DJ Fum Kuranga yofa atikam zenge 6 artistes tia addition tika yu concours salegi tika yu ato tika 3 fois. La 3e fois mzet finale. Fotun chimechmis tenki anaro jab miaru. Chimechmisi anaro jab miaru misrar kanaro. Abako chimechmisi fatelo mzet chimechi yo mzet aitanga azove mzet in premier ande voyage ti. Bala totika océan Indien فتشنك voyage تشنك totika mandela vdavtra bala marikrik to fotika msoma. Karazeton Aisha Subaya mangandra mangat kam sangari. Tsisy maratra tsika aravoagna atsaragna tsisy volanao miala avako ry ravaviko tiako na lehilahy attention agny anao zany keke anao zay kakakawitry za matoko fa anao tsy maintsy hagnano inscription anao zandriko keke ry magengazy ataova inscription zandry anao zay kawitry anao tsy hagnambaragna kawitry fa anao mahay agnano salega atsika io ke zegny mahazo ifeko billet ifeny tsy feko fa ifeny ity restaurant le bienvenu ty soit Maurice zay arakaraka tian'le gagnant tiandeha Comoro soit anao tiandeha Mayotte soit tiandeha Madagascar anao tsisy raha ataora anao izy koa passeport anao madio na carte séjour anao niany na vaza anao niany anao falosy fo raha jiaby ny tsinjainao concours nazinao mérité voyage anao za matoko fa magnanova paripare ribi vody re pisapisa body fa raha i concours salegy io tsy resaka fisiagna vody amin'io resaka fahaizanao fa salegy gasy anao avy amanao tragnaragna très très vite za tsisy fepetrany manao tragnaragna za tsisy limite fotony jury naka très bon jury anjaranao topy misafidy tsy jury misafidy tianao andianagna zany kataty na masere tsy jury anao topy misafidy asa fo anao fa nahita tamayoty kajy koa anao mahita mayoty asa anao mbala tsara nahita a Maurice tiata Maurice anao asa anao tiata Comore koa mbala océan Indien fo boka tsika volagninao elaela koa tsy andeha Madagascar fa misy 3 mois zegny andeha ela Madagascar losy koa anao Madagascar zandry koa aby ry zanako aby ke bienvenu mandro tagnaragna malakilaky tsisy fipetrany agnaragna fa mbo ambariko anareo io jusqu'à farany mbiagna manao tragnaragna hitanareo io ary regninareo io raha karaha zegny ke mitonga avy maro la famille isan'andra io concours salegy concours zegny hoe tsisy olona agnefa bietsika atsika koa mba mangotrongotro mba mérité atsika io mérité raha tsara atsika io ke safike opportunité ny bienvenu le bienvenu restaurant le bienvenu zegny arany restaurant tsara be atsika titiny tsika fa tsy nakazaraky ny tsika jiaby izy ty matokisa fa garantie sécurité anareo aveto tsisy olo mikontoka anareo tsisy olo mahazo magnano raha fafa aminareo tout tranquille anareo aveto la tête tranquille tout va bien anareo aveto andragnahary koa angatagna koa izy ty losy lavitra fo koa ny restaurant ty fa maro raha hitanareo eto angatagna amin'zagnahary première édition io ho vita tsara fô eky fa isak'olo ravoravo isaka olo matsapa tsara zegny angatagna ke amare ou afaka mare ko famboaka piby regninareo eto suite fa za fo amare io za avy magnamboatra salovagna anaka magnano vidéo ty na sirsiry vidéo ty engane izy avoa piby fo eky fa ndraikindraiky boka avy an'iza tia magnano live io vidéo koa lavalava si ken Facebook anao mi-publier izy manjary magnano 2 parties safike io mahita izy satria mi-présenter salinakazy amizegny
Mga santin masa kalavazaza amzegny. Oh. Bon, un bel conaro parce que à très vite, à très bientôt. N'oublie pas à faire une inscription à très rapide. Sur restaurant les bienvenus, concours Saleg, avec les, je répète encore, avec les Malagas, avec Chimaori, avec les Comoriens et surtout les Réunionnaises. Et attention, les Réunionnaises là, il sait bien danser Saleg, hein? Préparez-vous. Hein? Rendez-vous, c'est qui gagne. Allez à Maurice, comme on a promis. Venez vite, assez, à très rapide les filles. Bisous.